Afadhali kipande chenye kukauka cha mkate mahali kuko amani kuliko nyumba yenye kujaa karamu pamoja na ugomvi. Ni furaha iliyoje ninayo kwa kuona ndugu wakatende wakiishi pamoja kwa umoja na makubaliano. Ni kama mafuta yenye thamani kubwa inayomwagwa kichwani na kutelemkia hadi kwenye midevu ya Haruni. Kwa niaba ya vijana wa Nyunzu wakiongozwa na Daniel Muyumba Muzinga, nimewaletea ujumbe huu walionipa walipokutana siku hiyo. Ni hapo Mungu aliamua baraka yake ambayo tunaigeuza kuwa laana. Msinisikie kiroho. Banaharibisha mgini wetu kukosa mapendo na vya makabila, paka banaanza na kutucheka. Nyunzu yetu, Nyunzu yetu, eyo Nyunzu yetu. Banaharibisha mgini wetu kukosa mapendo na vya makabila, paka banaanza na kutucheka. Nyunzu yetu, Nyunzu yetu, eyo Nyunzu yetu. Hii ni appel à tout notable originaire du territoire de Nyunzu ule alisha jiretrouver kimaisha. Tukumbuke kwetu en apportant ne fût qu'un simple geste de générosité pour l'intérêt de tous. Mutumikeni kwa ushirika en initiant des projets d'ensemble. Huyu analeta kadogo, huyu kadogo na huyu kadogo kwa ajili ya communauté yetu, car c'est toujours katende kiganya. Kwetu Nyunzu twibana babanza tote wamana kandi wetu twela ulanda lolo. Kwetu Nyunzu lolo, kwetu Nyunzu. Kwetu Nyunzu twibana babanza tote wamana kandi wetu twela ulanda lolo. Kwetu Nyunzu lolo, kwetu Nyunzu. Leo na waimbieni na kuwaombea Baba Emmanuel Mukundi Nyembo, Baba Lupuli Kaluta Alvar, Baba Masamba wa Masamba Ferdinand na Baba Mwamba Kiabatalanga Baruti 2. Nia yangu ni mwanze kutumika kazi pamoja, mkiombana na kusaidiana mawazo pamoja na wanotable wetu wote wa territoire ya Nyunzu. Kwetu Nyunzu mutu na mutu ne bajibana ajibalana ajiwakibabuluka eya lolo. Kwetu Nyunzu lolo, kwetu Nyunzu. Kwetu Nyunzu mutu ne bajibana ajibalana ajiwakibabuluka eya lolo. Kwetu Nyunzu lolo, kwetu Nyunzu. Kwetu Nyunzu kuyule mchikwane mbolo jiye uneye ubarutine mujilo ulanda lolo. Kwetu Nyunzu lolo, kwetu Nyunzu. Kwetu Nyunzu kuyule mchikwane mbolo jiye uneye ubarutine mujilo ulanda lolo. Kwetu Nyunzu lolo, kwetu Nyunzu. Sisemi tu asema ni badepite njo benye banapaswa kuleta maendeleo ya kwetu. C'est une affaire de nous tous. Haba na haba kujaza kibaba. Fata afupa. Kwetu Nyunzu lolo, kwetu Nyunzu. Kwetu Nyunzu eyo, kwetu Nyunzu. Kwetu Nyunzu eyo, kwetu Nyunzu. Kwetu Nyunzu eyo, kwetu Nyunzu eyo. Kwetu Nyunzu lolo, kwetu Nyunzu. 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 Baba Emmanuel Mukundi Nyembo, mukulu abule bubondo wina kafukuma. Baba mkono moja sio usuja, car diton tumpingili tubili tubambile mwasulu. Muungane mkono kwa mkono na huyu Utatu Mtakatifu wenye kwa Kalemi ambao na wita Masamblubuli Baruti, Masamblubuli Baruti, une sainte trinité bien bénie, c'est toujours katende kiganya. Kwetu Nyunzu lolo, kwetu Nyunzu. Honorable Mwamba Kiabatalanga, siseme nilichaguliwa kivyangu. Sitaji mashauri ya mtu yeyote ule. Je ne rendrai compte qu'à mon président de la République. L'expérience s'acquiert aussi à partir des autres. Mtumike pamoja, nous voulons que Nyunzu gagne. Kwetu Nyunzu
Simon Ayumba Dieudonné. C'est sous les baobabs que tous les petits animaux trouvent refuge. Tous les kebukuru wakasika wa mkolo lebelebe kamwanda kashoko na kami na kajuka na lekabio. Sasa sie sans position tutaishia wapi? Baba Masamba wa Masamba Ferdinand pale ulisha kanyaga akuya kwa mtoto wa Nyuzu alishaka officiellement kuafika. C'est l'occasion pour nous autres ya kupata mulundu wa kusambukia. Vous êtes notre fierté, mais nokali wa Busigi webelela akania. À partir de vous, les fils de Nyuzu ont trouvé victoire. Baba Alvar Luguli Kaluta, wale watatu walikuchagua na wale watatu hawakuchagua. Wahesabu wote kama walikuchagua, que votre ancienneté et votre sagesse fassent un bon rôle dans cette réconciliation. Uyu ni afupa Baba Kalunga Mawazo Gangombe, bienvenue. En Proverbe chapitre 16 verset 28, tunashauriwa très bien que mchongezi anatenganishaka marafiki wa karibu, sababu kazi yake ni kutokeza magawanyiko. Vous êtes et vous resterez toujours notre grand bulldozer. Wajene wanamiita mutane, amusemeshane walishatuambia, mache mafitina kwanza muwekane, hata maadui watamikilia, ule na ule ndo hawasemeshane, nakao kumoja ndo walitokea, na waombea kwa Mungu mpendane, na mifatanisha tambu kumimbia, kale ka modele ka divisé pour bien régner. Si kwa toi tukazobelei, oh, nani atanipa nguvu ya kubaweka autour d'une même table juu ya kumaliza hii maneno? Merci beaucoup, Président Muhoya Gabriel Papa Gabi, pour votre service à l'intérêt du territoire de Nyuzu. La communauté Bakalanga vous dit merci. Moses Sango Songa, le champion en management, la force qui agit silencieusement. Migo Sigion Segilia Gikutuke, Benya Obashale Bakolola Kanya, Nakokote Katombo Lepe, Dobenge Banya Bakoto Soya Kanya, Sibukolo Boga, Bakolote, Munzo na Boka Bioka Bakanya, Namukalondi Mianda Gilia Gite, Namukali Kolia Kwebelela Akanya, Soko Jali Mona Muma Jebo Gite, Yogiage Kwisinde na Bikunya, Ngoi Shindano à Jérôme. Besoin urgent de votre sagesse dans cette réconciliation. Les journalistes Louis MK, Gloire Makolovera, Fafa Ntungu Valentin, Nawaita Kwajua Mpatanisho, Président Prosper Kakuji, les conseillers. Ule ananisikia, anifate kuterasi na lalanjo kwa Président Chamwangi, car chez lui tout y est, sauf rien. Ingénieur Alain Nyembo Kabwe, ingénieur Solix, prenons en charge, chacun sait qui les conserve. Sinon, notre territoire restera toujours malade. Appelez-moi les réconciliateurs, les coqs du village. Namwe bandu wetu batoa. Msikwake kila kitu kinakuya, kila movement munaingia, kisha munageuka mnaanza kuwa tena paka bandu kwenu. Hapana. Sasa wakati mutaua batu bote, mutabakia tena na banani. Ujue kusema kama bale bageni, mugeni anakuyaka, anakudanganya na anarudia. We na mie, we pamoja, uke tusimame na tupiganishe adui na tuendeleshe nusu yetu. Ile njo mashauri ya mzee wangu Bisela Moke. Ule emianta kiao somkakanya, letwe bose tole bato ba mutokomo, tole bato ba Nyuzu kimo, nyanta kialo mochi twekileke, kile kiasile. Kabwe Shindano Tourte, Didier Muyumba, Freddy Kokolo, Augustin Banza, Sage Luamba, les valeureux, Président Benoît Kindenga, mon manager. Les grands frères qui Kitambala, Louwende, Jacques, Jacob, la sagesse
sagesse incarnée. Okomu Kwasi, Joseph Bora le géant, président Malango. Le développement de milliers se manifeste dans différents domaines. Machini Mulimbi Yaniko, Kwetu Buzuri, Alix Ndunga, coach. Papa Kabobo le cordonnier, Papa Zedifa, Zebede, Jacques Bissiché, Papa Boulongo, Tambwe Kyunguja, Freddy Kabango, le jeune non manipulable, Jomba Saga, le mécanicien indépendant, le maître Kanumba, le mécanicien valeureux, Papa Mutalaï Kilauri Chambo Wiluna, Honoré Luanga Mlowe, Neba ya Mungu Jesse, Nyembo wa Nyembo Serge, Muyumba Kangela Augustin Kwetu, Katuntu Totoa, Kizika Munyaga Jojo Kwetu, Jeje le Noma, Jeje le Mwita, Sisi wote tuwe fier na Kwetu, tusiachie tukakabale, tupambane, mkono kwa mkono, tunaendelesha Kwetu. Deo Gracias Luamba, Mbala Tangi Gaston, l'encre correcteur, le président des couturiers. À ma qualité d'artiste avertisseur, au nom de la SOS, des jeunes leaders de Nyunzu et de tous les originaires du territoire de Nyunzu, je vous déclare aujourd'hui unis et réconciliés. Les vrais talents n'ont jamais été soutenus.